Kita hidup jangan berkehendak masyhur. Kalau kita nambah kehendak masyhur, uyuh pian. Jangan hendak masyhur. Tapi kalau Allah yang memasyhurkan kita, terima. Jangan kita hendak bermasyhur-masyhur. Jangan hendak terkenal. Mun kahandakan terkenal tuh lalu kelakuan menyalah kina. Macam-macam kelakuan betilanjang lah tengah timbuk supaya viral. Nah, berjugit-jugit lah di tengah jumatan, napa-napakah kelakuan supaya terkenal. Ini ngarannya kahandakan terkenal. Jangan, kalau Allah memang hendak maulah kita terkenal, setumat. Jalannya terserah Allah. Yang penting kita jangan hendak terkenal. Dan risiko orang nang terkenal lebih banyak ketimbang orang nang mestur, nang kada terkenal. Bah kalau kelasnya tuan-tuan guru mestur, beliau tertutup, hanya terkenal di kalangan, ampun maaf, terkenal di kampung-kampung sidin saja. Ini risikonya lebih kecil daripada tuan guru yang terkenal di mana-mana. Tuan guru nang terkenal di mana-mana, anginnya gencang pian. Mbakmu kada sanggup menyandang. Bah, bisa gila. Disambati orang macam-macam. Itu ini orang menyambati. Jar almarhum guru Zuhdi, iwak haruan tu lamunnya bacungol pikirakan orang. Ada nah hendak maunjuni, ada nah hendak mangacari, ada nah nang paling parah menyetrom. Kalau ada betah lagi pasti mati di waharwan tak. Tapi bila ketahuan polisi bahaya. Kata kawa lah, nyetrom tu dah boleh ya pak. Dah boleh melanggar aturan dari kepolisian. Nah, haruan tu bacungol pikirakan orang. Coba aja haruan tu bepatak di bawah. Orang kada mikirakan. Jurang kada ada juainya, kada orang pikirakan. Tapi sudah timbul macam-macam dipikirkan orang. Itulah risiko pian orang terkenal. Risiko jadi public figure. Risiko jadi selebritis. Risiko salah sedikit sealaman orang tahu. Bujuran tak? Alhamdulillah pada malam hari ini kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam dua acara yang sangat barakah. Yakni yang pertama kita mengenang akan sebuah peristiwa yang berkaitan dengan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni peringatan Isra wal Mi'rajnya beliau. Walaupun bulannya belum sampai, tapi ini istralnya aja orang bahari. Anonya nih pemukaddimahnya. Kenana aslinya bulan Rajab. Tapi gini gin asli ya juga. Aduh seharuhan lagi bulan Rajab kan ini gin jadi ya malam ini. Ini mukaddimahnya dulu. Nah kita mau ambil berkat, mendengarkan, membaca dan mendengarkan sebagian daripada riwayat Isra Mi'rajnya baginda Nabi SAW. Dan dikemas acara ini dengan mengenang haul yang mulia Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Abah Guru Sekumpul. Mudah-mudahan berkah kita berkumpul pada malam hari ini, semua hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sekalian rahimakumullah. Kejadian Isra wal Mi'raj, Allah Subhanahu wa taala langsung menceritakannya di dalam Al-Qur'an. Ayat yang masyhur, ayat yang kada asing lagi di telinga kita. Setiap kali ada peringatan Isra Mi'raj pasti ayat itu dibaca. Ayat yang diawali dengan kalimat subhan. Subhanalladzi asra. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Ayat tersebut diawali dengan kalimat subhan. Kalimat subhan tujuannya diantaranya ada dua. Satu, kalimat subhan ini menyatakan litanzih, untuk menyatakan kesucian orang nang mengisahkan itu kisah. Karena kisah Isra Mi'raj ini kisah nang di luar akal manusia. Mustahil orang percaya denger kisah nginto. Pasti dah akal kebanyakan manusia, apalagi nang menerimanya cuma dengan akal, kada dengan hati, kada dengan iman, pasti industakan.
Daharapan caya. Nah, Allah Ta'ala ini kan orangnya zat, Allah Ta'ala ini zat yang tidak pernah berdusta. Allah Ta'ala adalah zat yang maha suci, suci daripada aib dan segala kekurangan. Maka supaya itu menjadi kenyataan, supaya artinya Allah jangan dipadahkan berdusta, Allah ini maha suci. Jangan sampai ada namadahkan Allah berdusta, jangan sampai. Maka disebutlah kalimat di awal subhan sebagai bentuk tanzih, pensucian kepada orang nang berucap itu kisah. Itu tujuan pertama. Tujuan yang kedua, kalimat subhan itu biasanya dipakai lit ta'ajjub, untuk menyatakan keheranan. Karena kisah Isra Mi'raj ini kisah yang paling ajaib, aneh menurut akal, heran aku manusia dengar kisah nang kayak ini nih. Nah, kisah-kisah nang ajaib ini pas saja di awalnya dicirii dengan kalimat subhan. Jadi bila ada kalimat subhan di mukaannya, berarti di ujung kisahnya itu ada kisah-kisah nang unik, ada kisah-kisah yang ajaib, bahkan di luar akal manusia. Nah, itu tujuan kalimat subhan. Subhanalladzi asra. Asra berasal daripada sara yasri, maknanya ia berjalan di waktu malam. Kalau sudah tetamu dalam bahasa Arab, sara itu berarti berjalan, berjalannya di waktu malam, bukan di waktu siang. Sara yasri, ia berjalan. Asra yusri, ia memperjalankan. Subhanalladzi asra, maha suci Allah yang ia telah memperjalankan. Siapa yang diperjalankan Allah? Bi'abdihi, dengan seorang hambanya. La binabiyihi, la birasulihi, yang disebut bi'abdihi, yang disebut oleh Allah bi'abdihi, la binabiyihi, la birasulihi. Kenapa kada disebut subhanalladzi asra binabiyihi, subhanalladzi asra birasulihi? Kada, tapi disebut oleh Allah bi'abdihi. Kenapa maka disebut bi'abdihi? Nah, ini diantaranya yang disebutkan ketika seseorang mendapatkan titel abdun di hadapan Allah. Ini adalah merupakan isyarat pangkat akhassul awsaf. Pangkat abdun ini merupakan akhassul awsafi wa asyrafuha. Pangkat atau sifat yang paling mulia, yang paling hebat, yang paling harat di hadapan Allah. Kada ada yang lain-lain kecuali abdun. Kalau sudah Allah mengakui seseorang jadi hamba, seseorang jadi hamba diakui oleh Allah, itu berarti di hadapan Allah orang itu sangat mulia. Nang mengakui ini Allah, nang mengakui jadi hamba ini Allah. Apa mic ini pengen storing terus nih? Yang mengakui Allah. 1, 2. Halo. Lupa mati. Nah, nggih. Pak, sini Pak. Nggih. Ahlan wa sahlan. Wa marhaban bikum. Udah, istirahat. Insyaallah. Nah. Situ pian, duduk aja. Ijlis, tafadhal. Sidin ini pandiri paham. Karena beliau LC. Kalau ulun nih LC ya lucuan. Entar rela apalah. Nggih, nyambung pembicaraan. Nggih. Nah, taklih pulang ulun nah. Nggih, belakangi malam lah. Nggih. Nah, mana kisahnya tadi yuk? Sampai abdun tadi. Kalau Nabi kita Muhammad yang mengakui beliau jadi hamba, itu langsung Allah. Allah langsung nang mengakui sidin jadi hamba. Berarti ini hamba bujuran. Karena langsung diakui oleh Allah. Ada kita bang? Ada kita nih mengaku jadi hamba. Orang mengaku lawan diakui, samalah. Mengaku lawan diakui, samalah. Kada sama. Mengaku. Ulun mengaku jadi Habib. Ulun ngaku jadi Habib. Ya Pak Beb.
Ulun mengaku jadi Habib, mengaku, tapi jerbuhan Rabithah Alawiyah kami kada mengakui ya Nur itu jadi Habib karena catatannya kada jelas. Ayo. Tapi kalau Sidin diakui dari marga Al-Idrus, beliau diakui jadi Habib, ulun kada diakui. Harat mana? Harat nang diakui, jelas kehabibannya. Nah, mun kaya ulun mengaku jadi Habib, percaya bang orang. Cuman pertanggungjawaban catatan nasab kada kawa, kada ada beisi. Tapi bukan Habib palsu ini beisi juga. Habib asli beisi KTP Habib asli yang dari Rabithah apa namanya dari Maktab Daimi, ada nomor serinya, nomor urutnya sekian ribu, ada namanya ben turunan ke-40, turunan ke-39, ada tulisannya kayak KTP halus, data statistik habaib, ada diberikan oleh Rabithah Alawiyah, tapi dari Maktab Daimi maksudnya, bukan maktab yang lain. Tok kayak itu. Tapi orang-orang nang mengaku, iya bisi juga mengaku, nah turunan ke-40, tapi maktabnya lain nang menerbitkan. Maktab fulan kayak itu. Allahu a'lam. Mun Sidin bujuran Habib inggih, munya kada bujuran tahu rasa apa kena di akhirat. Karena mengaku-ngaku kayak itulah. Nah, baginda Nabi SAW Sidin diakui. Berbeda dengan kino jadi hamba, mahano jadi hamba wang. Membahano tadi bang, ini hamba incaan. Kayak ini bang dah. Membahano kita nih karena iman rahatan kuat, rajin ada di masjid. Parahatan iman drop 3 tahun tidak ke masjid. Imannya drop. Ini hambaan ya kayak ini nah. Nah, baginda Nabi SAW itu disebutkan oleh Allah bi'abdihi, yang menyematkan gelar bi'abdihi adalah Allah langsung. Subhanalladzi asra bi'abdihi, maha suci Allah yang ia memperjalankan dengan seorang hambanya. Dan kalimat abdun tersebut ini merupakan jawaban dari Allah yang tujuannya menyelamatkan umat Nabi Muhammad daripada kesesatan. Andaikan Allah kada menyebut Nabi Muhammad itu dengan sebutan bi'abdihi, bisa jadi umatnya Nabi Muhammad ada yang salah paham. Mana tukang son nih? Storing terus nih apa nih? Tukang son mana? Kalimat bi'abdihi, kalimat abdun ini tugasnya untuk menjagakan umat Nabi Muhammad supaya jangan sesat. Kama dhallat ummatu Isa bin Maryam, sebagaimana sesatnya umat Nabi Isa bin Maryam. Nabi Isa itu kan sakti orangnya. Nabi Isa itu disebut Al-Masih. Masih itu artinya tukang pusut. Ya loh, Masih itu tukang sentuh, tukang pusut. Orang buta dipusut oleh Nabi Isa, ampih buta. Orang kena penyakit macam-macam dipusut Sidin, ampih. Apa aja yang dijapai Sidin berataan jadi Isa Al-Masih. Karena kehebatan Nabi Isa sehingga umatnya mengatakan Isa ibnullah, Isa anak Allah. Sesat kada? Sesat. Nabi Muhammad lebih harat daripada Nabi Isa. Mukjizat nang kada suah diberikan kepada Nabi dan Rasul sebelum Nabi Muhammad diberikan hanya kepada Nabi Muhammad. Dari Mekah diperjalankan terus ke Palestina, naik ke langit, bulik malam itu juga, macam-macam ditempuh oleh Nabi, macam-macam ditemui. Kada ada satupun para Nabi dan Rasul yang mendapatkan mukjizat seperti ini. Berarti Nabi Muhammad lebih harat daripada Nabi Isa. Tidak menutup kemungkinan umat Nabi Muhammad bisa madahkan Nabi Muhammad anak Tuhan. Supaya itu jangan terjadi, Allah langsung meredam, Allah langsung mengantisipasi. Oh iya, mengantisipasi. Ini banyak pejabat, jadi kita bahasa sasi-sasi juga. Allah langsung mengantisipasi, menjagakan agar umat Nabi Muhammad kada layau, agar umat Nabi Muhammad kada sesat. Jangan mengkultuskan Nabi Muhammad berlebihan.
sampai misalnya memedahkan Nabi Muhammad anak Tuhan dan lain-lain sebagainya. Jangan sampai demikian, maka itu diantisipasi oleh Allah bi'abdihi. Bahasa kitanya kayak ini, ya Allah, sehebat-hebatnya kekasihku Nabi Muhammad, seharat-haratnya Nabi Muhammad di mata umat sekalian, tetap Muhammad adalah abdun, hamba. Hamba ya hamba, kada kau ngaku jadi Tuhan. Abdun ya abdun, Rabbun ya Rabbun. Sekalipun seorang hamba berada di atas langit, ya tetap hamba. Tuhan beandak di bumi, misal, ini misal, bukan berarti madahkan Tuhan bertempat. Misal Tuhan beandak di bumi, hamba di atas, tapaling andakannya. Tuhan tetap Tuhan, hamba tetap hamba, walaupun andakan hamba tak ke atas, Tuhan tak ke bawah. Kada bisa Tuhan berubah jadi hamba, kada kawa hamba mengaku jadi Tuhan. Pokoknya hamba tetap hamba. Itu kalimat bi'abdihi, itu tujuannya untuk mengantisipasi agar umat Nabi Muhammad jangan sampai tersesat, kama dhallat ummatu Isa bin Maryam, sebagaimana sesatnya umat Nabi Isa. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan. Maha suci Allah yang telah memperjalankan dengan seorang hambanya, yakni bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lailan pada malam hari. Lailan memakai isim nakirah. Isim nakirah isyaratun ila taqlili muddatih. Ini adalah isyarat bahwa waktu yang ditempuh oleh Nabi Muhammad sangat singkat. Lailan itu isyarat, taklil, dikit banget waktunya. Sampai lailan itu ditafsirkan salasu sa'at, 3 jam. Aw arba'u sa'at, ada yang mentafsirkan 4 jam. Ada yang mentafsirkan qadru lahdatin, sakijib mata. Satu mat benar. Sebagaimana ditulis oleh Syekh Abdurrahman Ad-Daibai, summa arudduhu minal arash qabla ayyabrudal farash. Nabi Muhammad kembali dari arash sebelum bekas belakang beliau berabah dingin. Kan Nabi diambili malam itu, diambili oleh malaikat. Nabi waktu itu dalam keadaan berabah. Waktu diambili, bekas berabah Nabi itu hangat. Nabi berjalan sedemikian panjang perjalanan, bulik belum dingin, bekas belakang sudah datang orangnya. Jadi qadrul lahdah, satu mat benar. Tumat benar Isra Mi'raj. Inilah keajaiban. Keajaiban. Sampai di sini kita paham, Allah Maha Kuasa. Membuat sesuatu yang kada mungkin di otak manusia jadi mungkin. Allah Maha Kuasa. Hari ini miskin, esok bisa dirubah Tuhan jadi sugih pian. Sugih takajut. Tersipak intan kayak kepala. Mau mun Tuhan hendak. Kan Allah Maha Kuasa. Hari ini sugih, esok jadi orang miskin, mau juga. Macam-macam caranya. Hari ini ditolak oleh bibinian, esok 10 binian berabut lan seorang. Bisa nang kayak itu. Napang sidin turun pada rumah, bismillahirrahmanirrahim, rupaku rupa Yusuf jasidin. Suaraku suara Daud, jejak langkahku Muhammad Rasulullah. Panahku panah Arjuna. Kupanahkan ke laut, laut karing. Kupanahkan ke pohon-pohon rabah. Kupanahkan kasih diang terjatuh cinta kepadaku. Berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Pusutakan sidin kamu hanyunyong binian melihat. Ayo, hati-hati, hari ini menolak, esok pastinya apa ianya menyasahlan seorang. Gara-gara panah Arjuna tadi bang. Timbul tak panah Arjuna, ya apa kisah? Rupa Yusuf bagus, suara Daud bagus, jejak langkah Nabi Muhammad bagus. Timbul hujungnya panah Arjuna. Arjuna tuh lain orang Islam. Arjuna tuh kisah Mahabharata gitu. Arjuna tuh ading oleh Yudhistira, ading oleh Bima. Yudhistira, Bima, Arjuna, Nakola, Sadewa. Mengarahnya Pandawa 5. Musuhnya Kurawa. Paling tuha Kurawa ngarahnya Duryudana. Ading Duryudana, Dursasana. Ini nang hendak mendilanjangi Drupadi. Cuma Krishna mau uluri kain, mulai kayangan. Ada mau tati lanjang Drupadinya. Warasi Dursasana nang manggah hendak mendilanjangi. Pilih Mahabharata, ingatlah. Mbak hari di Antipe yo melihat aja Mahabharat ya. Mahabharat ketujuan nanggal. Aduh, ya deh, itu sejarah bahari itulah.
Timbul panah Arjuna, tak buat harat juga orang bahari itu membuat lah. Panah Arjuna ini memang sakti pian, super sakti. Nang diangkat busurnya wara. Apa ngarannya nih? Gagangnya tuh apa? Nang anak ayah busur leh. Mbah anak panahnya kan ada, tapi bila anak memanah lu ada timbul. Karena bila dipanahkan pulang Khadijah sebuting, jadi beribu-ribu anak panahnya. Wah ini panah Arjuna di dasar harat cucuk, sekali memanah 10 orang menyesah ya Pak. Nah panahnya panah Arjuna bang lah. Allah maha kuasa, bisa segala-galanya. Hari ini alim, esok jadi orang gila, mau Na'udzubillahi min dzalik. Hari ini gila, esok jadi wali, mau juga. Orangnya gila hari ini, esok diangkat Tuhan jadi wali, dialimakan Allah, langsung jadi wali. Mau. Allah maha kuasa. Bahkan ada sebagian wali nang menyamar jadi orang gila. Ada wali itu bisa menyamar jadi orang gila. Tuh di zaman Kiai Hamid Pasuruan. Zaman Kiai Hamid ada orang gila nang berdiam di pasar. Di pasar tuh aja berdiam, orang gila nih. Orang mengenalnya di mana-mana, Sidin tuh orang gila. Pas Sidin tuh hendak habis umur, ada orang beelang ke rumahnya Kiai Hamid. Jadi Kiai Hamid, kalau ikam kena ke pasar, sampaikan salamku kepada orang gila yang di pasar itu, padahkan lawan inya, pangkat inya di hadapan Allah kayak ini, kayak ini, kayak ini. Padahkan dia lawan inya atas nama aku. Inggih Kiai. Pas bertamuan lawan orang gila di pasar tadi, Assalamualaikum. Ujaran ngarannya orang gila, kisah kadang jawab ulun nyampaikan salam Kiai Hamid, jadi Kiai Hamid pian tu wali, makom pian di hadapan Allah kayak ini, kayak ini. Langsung baku ciak orang gilanya. Kiai Hamid, sudah lama saya menyembunyikan kewalian saya. Orang tidak mengenal saya jadi wali. Hari ini orang semuanya tahu saya wali. Kiai Hamid, kok mati. Si wali tadi. Apa hikmahnya Kiai Hamid mengatakan beliau wali? Supaya kemudian setelah beliau meninggal dunia, orang gila ini dimuliakan oleh orang-orang. Andaikan Sidin mati dalam keadaan orang tahunya orang gila, kan orang berjiarah situ. Tapi pas Sidin mati, dipadahkan Kiai Hamid Sidin tu wali, ramilah orang berziarah kepada Sidin. Jadi Kiai Hamid tu tahu umur si wali ini hendak habis, supaya umat, Masya Allah, malim. Gimana? Sini malam pian. Nggih. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikudumikum. Masya Allah. Nggih. Nggih. Entar lah malam nggih. Sambil dimakan. Rupa-rupanya Kiai Hamid Pasuruan mengetahui bahwa si wali ini umurnya hendak habis. Jadi supaya orang ini kemudian hari memuliakan kepada beliau, kewaliannya pun dihungkar, dikeluarkan oleh Kiai Hamid Pasuruan. Nah hadirin sekalian, Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan. Maha suci Allah yang telah memperjalankan dengan seorang hambanya yang bernama Muhammad SAW pada waktu malam yang sangat sedikit. Minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Startnya Nabi berangkat dari Isra Mi'raj minal masjidil haram. Dari Masjidil Haram Mekah, Masjidil Aqsa menuju kepada Masjidil Aqsa Palestina. Dua masjid ini adalah masjid yang paling tuha ada di dunia. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Awal-awal rumah Allah yang ada di muka bumi yang ada di Bakkah.
Baitullah, Masjidil Haram. Ini masjid pertama ada di dunia. Setelah itu baru ada Masjidil Aqsa. Sebelum ada masjid-masjid yang lain yang disebut banahu Adamu ba'da an banal Ka'bata arba'ina sanah. Mendirikan akan masjid itu oleh Nabi Adam, membangun akan masjid itu oleh Nabi Adam sesudah beliau membangun Ka'bah arba'ina sanah, 40 tahun. Jadi jarak umur antara Mekah dan Palestina, tatuha Makkah 40 tahun daripada Palestina. Ini masjid pertama. Masjid pertamanya Masjidil Haram, masjid keduanya Masjid Palestina. Dari satu masjid ke masjid yang lain diisrakan Nabi kita. Sampai di sini kita paham. Ulun bahari pernah diucapi oleh orang tua. Udah ulun aja bang. Jadi orang tua tuh tuha aja. Masjid Pusaka Pasar Arba Banu Walawas itu 2 hari Mbah Tuntung maulah di Makkah. Mbah Tuntung maulah di Makkah 2 hari. Tuntung orang maulah Masjid Pusaka Pasar Arba. Kenapa? Mik ini kenapa pagat ulang? Si. Kenapa pagat nah habis baterai kah? Nggih. 2 hari jatuh aja. Dua hari jatuh hajar Masjid Pusaka Pasar Arbat orang maulah nah maulah pagat-pagat ini kenapa ini nambah tali aja setel mana tukang son nih ini apa bekait di bapak kenapa parakakan itu itu minta rela lah banyak sponsornya lah ini okay. Jadi suah ulun diucapi orang tua kayak ini nah ujar orang tua Masjid Makkah Masjid Pusaka Pasar Arba Banu Walawas itu 2 hari jajar Imbah Tuntung di Makkah tuntung orang maulah bahari percaya bahari sekali Imbah mengaji tafsir harau masjid paling tuha Masjidil Aqsa Imbah Makkah atau Imbah Makkah yang paling tuha Masjidil Aqsa berarti karamputi orang tuha Masjid Pusaka Pasar Arba itu aja adanya zaman Khatib Dayan Khatib Dayan tuh mungkin diambil dari bahasa Arab da'iyan mungkin kayak itu da'iyan artinya tukang dakwah khatib tukang dakwah mungkin beliau berasal dari Demak yang diutus ekspedisi arti lapian ekspedisi itu artinya berlayar dari satu pulau ke pulau yang lain dari Pulau Jawa berlayar menuju ke Banjar karena apa namanya
Iya dan ada tahu aja dah lah kisahnya aja. Carucut kayaknya. Kena nukar panitia enang 20 juta tuh mikrofonnya seigi. Jadi kada mau lagi nang model kakak ini nih. Mbah, duit orang banyak juga. Ada duitnya baik ditukarakan daripada jadi panitia di param taruh duit masjid. Gesen apa duit masjid di param-param. Ditukarakan kemaslahatan masjid kayak itu nah. Jadi nukar nang salawi juta syuting mikrofon tuh. Salawi juta, kayak ampun Guru Zuhdi itu, ampun almarhum Guru Zuhdi itu 25 jutaan harganya, kurang lebih. Itu setelan langsung di apa sebuting spesial. Mbah gasan dakwah juga lah, gasan syiar. Masa kita kalahlan artis? Artis saja harap-harap mikrofon. Kita lah berdakwah tarutut. Kalah lan artis ngarannya. Mudahan nih panitia mau mikirakan kayak itu nah. Digini sidin mau mikirakan wara mengini kada digini panitia larang harganya dah walapian bahwa ya ini sound system ini merupakan roh segala macam acara apapun. Bila sound system kada baik kada sukses. Biar wali kutub nambah ceramah kada dengar lagi orang. Kenapa? Wayah ini lain zamannya Imam Ahmad Ar-Rifai lain. Imam Ahmad Ar-Rifai ceramah kada pakai sound, kada pakai speaker, kada pakai mic, semuaan jamaahnya mendengar, hatta orang tuli. Sekalipun orang tuli mendengar. Ada kemiripan dengan karomat Syekh Abdul Qadir Jailani. Itu Imam Ahmad Ar-Rifai. Mun wayah ini lain zamannya. Bila mic kada baik, ya dah. Ulun suah acara mic di dalam baik, di luar pagat, di luar bulikan ada orang. Apanya orang di jalan kada denan didengar wara bunyi motor laluan nang silih berganti bulikan orang di luar kada mendengar orang. Kasihan itu. Pernah ulun acara kayak itu panitia kada ada persiapan. Memang guru wae panitia minta maaf kami kada ada persiapan karena kami kada menyangka jamaahnya membludak benar kayak itu tuh kada menyangka. Oleh karena kada menyangka lalu kada ada persiapan. Jadi mundudi-dudi paham deh panitia persiapan nih masak-masak kayak itu inggih gitu kisahnya tah inggih udahan datang dudi kita mikrofon nang salawi juta tuh ya lah bawahnya bila kada mayo bepadah aja lawan bapak itu ada aja bapak bepadah aja dan sini bepadah nah pagat-pagat pulang lah bepadah aja bang bepadah aja sini bepadah aja bang Bapak dah bener ya, masalah sidin memberi ikadanya itu terserah sidin. Yang penting piat dah dulu kayak itu nah. Kan baru kesadekan taruh mikrofonnya. Jadi Masjid Pusaka Pasar Arba itu zaman Khotib Dayan. Nah Khotib Dayannya sekarang kuburnya ada di Kuin. Kuburnya ada di komplek pemakaman Sultan Surian Shah. Ada di Kuin. Jadi di Kuin itu banyak kuburan-kuburan tuha lah, termasuk Khatib Dayan ada di situ, juga ada di sana. Masya Allah. Ahlan wa sahlan ya Habibana Husain Al-Haddar. Masya Allah, jamil jiddan antum. Ini beb, ta'al beb, ta'al. Masya Allah. Mana beb? Masya Allah. Awas. Han panitia kada salah lah ulun nyemano. Pas sidin namanya. Entar rela beb lah. Nggih. Insyaallah. Cucunya bungas benar. Kayak apa datunya lah. Insyaallah. Tak membayangkan ulun. Kayak pokoknya bila melihat sidin terpana tuh, Bang. Wah, kayak itu. Ulun jaka ulun bibini hendak aja jadi bini sidin nomor berikutnya. Masya Allah, luar biasa. Jadi di komplek pemakaman Sultan Surian Shah itu Masya Allah pian banyak pemakaman orang-orang dulu. Nah termasuk yang baru Al-Fakir ketahui, supaya pian tahu juga, kalau pian ziarah ke Kuin, di komplek pemakaman itu
Pas pian masuk, ambil ke sebelah kiri dikit, ada tulisannya di kuburan itu Sayyid Muhammad. Dulu kita kada tahu, ini Sayyid Muhammad ini siapa? Setelah tadi mungkin seminggu atau 10 hari yang lalu, acara Habib Jindan bin Novel bin Salim bin Ahmad bin Jindan ada di Banjarmasin. Beliau datang bersama dengan Habib Ali. Habib Ali bin Abdurrahman bin Muhammad bin Ali Kuitang Al-Habsyi. Datang Sidin ke Banjarmasin. Apa pulang mikrofon. Waktu Sidin datang itu, sebelum Sidin bulik ke Jawa, ke Jakarta, beliau mengatakan kami mau ziarah dulu. Di sini ada jid ana di sini. Ada kakek ana katanya. Katanya beliau. Jid ana nih. Oh di mana, Bib? Queen. Dikira di turbah Sungai Jingah. Sekalinya di Queen. Maka duduklah beliau di hadapan makom Sayyid Muhammad. Beliau mengatakan, ini makom Sayyid Muhammad bin Hussein Al-Habsyi. Jadi ke atas daripada Habib Ali bin Abdurrahman Cikini. Nah kalau kada salah, ke atas Abdurrahman ini ya Muhammad nang di Kuwait nih tadi. Jadi Habib Ali Kuitang, Kai Sidin ada di Queen. Nah sampai Habib Jindan pas acara itu mengatakan, tahukah Anda orang-orang Banjar bahwa Habib Ali yang ada di dekat saya ini ada darah Banjarnya katanya. Bingung ya orang, kayak bagi sahnya ada darah Banjar. Sekalinya Kai Sidin berdakwah di Banjarmasin. Nah itu makomnya ada di Queen. Ini sekedar diketahui ulun jah nyar tahu. Jadi ulun sampaikan ke pian. Jadi kalau pian ke Queen ziarah, ada makam Sultan Suryansyah, ada Khatib Dayan. Karena bila pian melihat tulisan Sayyid Muhammad, nah itu Sayyid Muhammad bin Hussein Al-Habsyi di situ. Supaya pian tahu benar Kalau ada ziarah ke Queen kayak itu nah ini. Nah jadi Nabi diisrakan dari Mekah menuju Palestina. Ini perjalanan yang sangat-sangat luar biasa. Alladzi barakna haulahu, yang di sekitaran Masjidil Aqsa itu sudah diberkahi oleh kami, kata Allah. Sudah kami berkahi di sekitar Masjidil Aqsa. Alladzi barakna haulahu, baik keberkahan secara zahir ataupun keberkahan secara batin. Keberkahan secara zahir, tanah Palestina itu subur, banyak memiliki buah-buahan, pepohonan, banyak memiliki sungai. Ini tanah Palestina. Berbeda dengan tanah Arab nang lain, gersang. Tapi tanah di Palestina banyak sungai, banyak tumbuh-tumbuhan, banyak buah-buahan. Itu tanah di sana. Ini berkah secara zahir. Berbeda dengan tanah-tanah yang lain. Bahkan Palestina ini termasuk negeri yang termasuk dalam doa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik fi Syamina wa Yamanina. Ya Allah, berkahilah negeri Syam dan negeri Yaman. Ini termasuk dalam doa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan memang mulai sejak dulu negeri Palestina memiliki keberkahan secara batiniah. Secara batiniah apa keberkahannya? Di sana banyak jejak langkah para nabi dan rasul. Kebanyakan para nabi dan rasul itu diturunkan, diutus oleh Allah di Palestina. Diutus kepada kaum bubuhan Bani Israel. Tapi ngarannya Bani Israel, pian manusia paling buntet. Bani Israel nih. Ada bisi nabi dibunuh. Ada bisi nabi dimacam-macami. Nabi Yahya dibunuh, Nabi Zakaria dibunuh. Paling banyak nabi diutus kepada Bani Israel. Tapi kenyataannya mereka kada pernah berterima kasih. Justru mereka paling banyak membangkang kepada para nabinya. Itu orang-orang Bani Israel. Nah ini berkah secara batin. Setiap negeri yang Allah letakkan di sana banyak orang solehnya ketimbang yang awamnya, maka berarti negeri itu berkahnya luar biasa. Nah contoh, kita tanding mana kira-kira, ini bukan menghina satu daerah, bukan. Ini cuma ingin membuat persentase. Wah iya bahasanya lah persentase. Perbandingan
Perbandingan. Coba kita bandingkan. Mana lebih berkahnya daerah kita dibanding Martapura? Yang jujur aja jawabnya. Yang jujur. Ini bukan bab apa namanya menghinakan satu daerah, kada. Kita jawaban jujur dari hati aja. Kira-kira lebih berkah Banua kita apa lebih berkah Martapura? Jujur aja pian. Lebih berkahan mana? Lebih berkah Martapura. Walaupun kecintaan kita memang cinta kepada Banua kita. Tapi kalau bertanding berkah, Martapura pasti nomor satu. Kenapa Martapura nomor satu? Dibanding dengan kabupaten-kabupaten yang lain yang ada di Kalimantan Selatan, kenapa Kabupaten Banjar ini lebih berkah, khususon di Martapura? Karena Martapura gudangnya ulama. Di mana-mana pun ulama-ulama yang sudah menjadi ulama, diakui keilmuannya di mana-mana. Rata-rata bila ditakoni di mana mengaji? Di Martapura. Guru pian siapa? Guru si Ano di Martapura. Kota santrinya di Kalsel, Martapura. Kota santrinya paling banyak tuan gurunya di Martapura. Terlebih khusus di Martapura ada Datuk Kalampayan. Orang yang sangat-sangat berjasa di dalam menyebarkan syiar Islam di Kalimantan Selatan. Nah, kemudian di antara anak cucu Datuk Kalampayan yang Allah masyhurkan di waktunya beliau hidup, yakni almarhum Abah Guru Sekumpul. Allah masyhurkan beliau. Allah angkat namanya beliau, dikenal di mana-mana. Kadada orang nang kada kenal dengan Abah Guru, pasti berataan kenal lawan Sidin. Di mana Abah Guru berdiamnya? Di Martapura. Sekumpul tempat beliau, terkenal di mana-mana, orang tahu lawan Sekumpul. Orang daerah mana-mana pun tahu lawan Sekumpul. Jangankan orang Indonesia, luar negeri tahu lawan Sekumpul. Itu keberkahan Abah Guru Sekumpul lah. Luar biasa, dasar bujur-bujur dimasyhurkan oleh Allah. Kita hidup jangan berkehendak masyhur. Kalau kita nambah kehendak masyhur, uyuh pian. Jangan hendak masyhur. Tapi kalau Allah yang memasyhurkan kita, terima. Jangan kita hendak memasyhur-masyhur. Jangan hendak terkenal. Mun kahandakan terkenal tuh lalu kelakuan menyenyalah kina. Macam-macam kelakuan, betilanjang lah tengah timbuk supaya viral. Nah, berjugit-jugit lah di tengah jumatan, napa-napakah kelakuan supaya terkenal. Ini ngarannya kahandakan terkenal. Jangan, kalau Allah memang hendak maulah kita terkenal, setumat. Jalannya terserah Allah. Yang penting kita jangan hendak terkenal. Dan risiko orang nang terkenal lebih banyak ketimbang orang nang mestur, nang kada terkenal. Bah, kalau kelasnya tuan-tuan guru mestur, beliau tertutup, hanya terkenal di kalangan, ampun maaf, terkenal di kampung-kampung Sidin saja. Ini risikonya lebih kecil daripada tuan guru yang terkenal di mana-mana. Tuan guru yang terkenal di mana-mana, anginnya gancang pian. Mbakmu kada sanggup menyandang. Bah, bisa gila. Disambati orang macam-macam. Itu ini orang menyambati. Jar almarhum Guru Zuhdi, iwak haruan tu lamunnya bacungol pikirakan orang. Ada nah hendak maunjuni, ada nah hendak mangacari, ada nang paling parah menyetrom. Kalau ada betah lagi pasti mati di waharwan pak. Tapi bila ketahuan polisi bahaya. Kada kawa lah, kada kawa nyetrom tu dah boleh ya pak. Dah boleh melanggar aturan dari kepolisian. Nah, haruan tu bacungol pikirakan orang. Coba aja ke haruan tu bepatak di bawah. Orang kada mikirakan. Jurang kada ada juainya, kada orang pikirkan, tapi sudah timbul macam-macam dipikirkan orang. Itulah risiko pian orang terkenal, risiko jadi public figure, risiko jadi selebritis, risiko salah sedikit sealaman orang tahu. Bujuran tak? Bahkan kadang-kadang, ampun maaf, ada pihak-pihak tertentu yang ingin menjatuhkan kepada beliau. Macam-macam diulah. Jadi kainannya diulah ini dan ini. Jika misalnya penceramah itulah videonya dipotong orang, tok ditatak orang. Nang mana kira-kira kata-kata Sidin ini nang kawa disaung lawan tuan guru lain. Wah, ini zaman pencitraan, zaman fitnah.
cyber army berada di mana-mana. Pada kegempangan bubuhannya naharat mainakan nang maudak HP, maudak laptop, maudak macam-macam. Di zamannya sudah. Kadang-kadang ampun maaf lah, ulun pernah tetamu orang berjual foto ulun. Awaknya awak Habib, kapalannya kepala ulun. La ilaha illallah. Pernah, Beb. Awaknya awak Habib, kepalanya kepala ulun. Ulun tahu awak tuh awak Habib. Tapi pintaran bubuhan tukang edit sang editor nih paling harat benar. Kepalanya kepala ulun, awaknya awak Habib. La ilaha illallah. Penipuan pian. Penipuan gitu. Nah makanya mohon hendak bertukar tuh dilihati kayak itu. Nah banyak zaman penipuan wajah ini. Apalagi mah adu domba orang nyaman benar. Ini pemerintah diadu-adu. Pemerintah diadu dengan rakyat. Pemerintah diadu sesama pemerintah. Bisa diulahnya itu dan ini. Nyaman benar wah ini mah adu domba orang pian. Bekalahian. Apalagi kita lihat hendak pemilihan 2024. 2 tahun kemudian itu rame kena di media sosial ini bersanding disandingkan. Kadang-kadang Raja Salman aja padahal bukannya mati adalah kau beritanya malam itu kabi bisaan inya maidit suaranya padahal kan Raja Salman mati ada Raja Salmannya kan dia mati kada garing waras idin padahal kan mati kayak apa kisah. Nah la ilaha illallah, macam-macam di zaman fitnah. Apalagi yang paling kita sayangkan itu ampun maaf, tuan-tuan guru kita diadu domba oleh pihak yang tak bertanggung jawab. Guru fulan menyampaikan pendapat kayak ini, jar guru fulan kayak ini, belain berdua nih, hangkupakannya. Mau kada mau netizen nih pasti lain-lain tanggapan. Bujur ya ampun guru si Ano jar. Oh kada aja, guru si Ano tuh salah, nang bujur si Ano. Akhirnya anak murid sama pada anak murid berkelahi. Nang bertepuk tangan siapa? Musuh Islam nang bertepuk tangan karena melihat orang-orang muslim kada akur lagi. Hati-hati pian, kalaupun pian bisi keahlian jadi editor, bisa mengedit macam-macam, bisa memotong video macam-macam. Sebarkan video yang sifatnya manfaat, jangan sifatnya adu domba. Ingat lo pian kata-kata Imam Haddad dalam kitab Nasaihud Diniyah. Beliau menukil kalam ulama-ulama salaf. Qala ba'dus salaf la yakunun namamu illa waladaz zina, kata beliau. Buka dalam Nasaihud Diniyah di bab namimah. La yakunun namamu illa waladaz zina. Kada pacang jadi orang itu tukang adu domba, bahasa wayah ini provokator. Gawiannya disebut provokasi. Kada pacang jadi orang ini menggawi provokasi, jadi provokator, tukang adu domba, kecuali inya anak kampang. Paham jelas anak kampang? Anak hasil zina. Wala'iyadzubillahi min dzalik. Ini sudah yang diteliti oleh para ulama kita. Ternyata kebanyakan orang nang gawiannya ketujuh adu domba itu biasanya terlahir daripada hubungan zina. Wala'iyadzubillahi min dzalik. Ayo hati-hati. Jangan sampai kita hidup jadi tukang adu domba. Wala'iyadzubillahi min dzalik. Tobat. Nang mana tujuh adu domba orang, tobat. Kadang-kadang foto ada toh. Ini yang bisa menimbulkan fitnah. Tuhan guru befoto lawan bibinian, banyak sebujurnya biniannya toh ditatak oleh buhan editor. Truk ditataknya. Nang banyak tadi dihilangkannya. Pas dah tinggal berduaan, kirimnya ke bininya tuan guru. Apa ada bini tuan guru? Amu-amu di rumah. Di mana habis si bini hanya arane pulang, jarang. Mamai, kada boleh naik ke situ ke rumah jar. Aku jenya laki kada ada babini. Kada ada itu gambar siapa gitu. Batatayan nang kakak itu. Oh ma, ngok. Inya imbah nama ngirimi nah bampik lagi. Tuan guru disaung nyalon nyam bini. La ilaha illallah. Kita lalaki ini paham japian keadaan. Bujur kita lalaki ini kuat. Bujur kita lalaki ini kawa melawan. Tapi pasti kita mengalah lan bibinian. Karena sejatinya wanita selalu benar. Kada pernah pian bibinian tuh desuah merasa salah. Hei di atas dengar kata telinga. Mana desuah merasa salah bibinian tuh hingga merasa pembujurnya. Biar laki itu bujur tetap salah. Kalau inya salah tetap bujur. Binian tuh rancak kebanyakan kakak itu. Cuman kita jadi lalaki paham. Oh kayak inilah bibinian. Namanya tulang rusuk nang pingkok. Dibiarakan pingkok betatarusan, dikarasi lo. Kalau kau patah bila dikarasi,
Cara bersalah. Jadi lalakian nih sebujurnya bibiniannya banyak mengalah. Kami ini sebujurnya banyak mengalah. Tapi jangan mentang-mentang kami mengalah, Anda semena-mena dengan kami. Oh, kami pun bisa balas dendam, wahai ibu-ibu. Kami pun bisa tegas mengambil tindakan kayak itu. Jadi marilah saling memahami di dalam rumah tangga. Laki memahami bini, bini memahami laki. Dintuna. Jangan sampai kada baakuran. Jangan kayak itu. Jangan laki ditindas terus, jangan. Sampai ulun tetamu mobil truk bertulisan bulik disariki, kada bulik dicari. Ada motor truk kayak itu. Bulik disariki, kada bulik dicari. Tahu laki siapa kang itu? Jar ulun nih, ulun paham dah berarti bininya nih karaeng. Pemamayan orangnya di rumah. Bila laki bulik, umbai lawan di mamai. Bila laki kada bulik, abot toma WA. Di mana posisi? Di mana hudah? Di mana hudah? Laki kada ada berhimmat mencari. Sekali laki ada berhimmat memamai. Jangan kayak itu, Cilai. Dengar kata telinga. Jangan kayak itu, pianlah lawan laki baik-baik, pian. Karena laki-laki itu muntuh disakiti, inya bisa mencari kenyamanan di luar sana. Itu bahayanya, karena wanita di luar sana lebih lembut kebiasaannya. Bujur lalakian di luar, bibinian di luar sana. Makanya banyak lalakian tuh saben malam dudukan di warung jablay. Karena kada suah terdengar binian jablay mamamai lawan lalakian, suah. Pasti dipusutinya. Sedangkan di rumah mamamai terus. Apa kada mau? Inya. Wal a'yadu billahi min dalik. Jadi mun laki pian talaya-layau kalakuan nangka kayak itu, introspeksilah diri pian. Sudah betulkah Anda dalam melayani suami Anda? Kalau Anda belum betul, jangan menyalahkan sang suami. Arai bina lakian malam ini. Awas jenjam bini bila boleh ke rumah kena. Ulun khawatir laku bina bini nonton di live nih. Timbul kena angsulinya boleh ke rumah. Nah, sedikit gila. Inggih. Nah, kembali ke pembahasan. Dah, dijauh melencengnya. Kembali ke pembahasan. Alladzi barakna haulah, yang di sekitar Masjidil Aqsa diberkahi benar oleh Allah Subhanahu wa taala. Banyak keberkahannya. Linuriyahu min ayatina, kada lain tujuan Isra di Mi'raj, di Isra dan di Mi'rajkan Nabi kita, linuriyahu min ayatina ay linuriyahu min ajaibi kudratina, supaya kami bisa memperlihatkan sebagian daripada tanda-tanda kekuasaan kami. Aku ya Allah Ta'ala hendak menampayakan bahwa inilah kekuasaanku. Dasar bujur loh. Apalagi pian pikirkan, dari Mekah ke Palestina perjalanan sebulan, tapi ditempuh oleh Nabi Muhammad satu bat benar. Dari Palestina naik ke langit. Langit pertama 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada yang mengatakan antara langit satu dengan langit kedua itu perjalanan 500 tahun. 7 lapis langitnya berarti 3.500. Umur kada cukup, tapi ini dipendekkan oleh Allah. Waktu nang panjang dipendekkan oleh Allah, ditempuh oleh Nabi cuma dengan lailan, sedikit malam. Ya tadi tafsirnya sebagian ada yang mengatakan qadru lahdoh, sakijib mata. Jadi kembali dari Arash Nabi kita belum dingin bekas belakang sudah datang orangnya. Ini bujur-bujur keajaiban. Bujur-bujur kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala nang ditampayakan malam itu kepada Nabi kita Muhammad. Innahu huwas sami'ul basir. Berarti para dampihan telah sampai dah ayatnya. Innahu huwas sami'ul basir. Sesungguhnya Allah, beliau maha mendengar lagi maha melihat. Ini tafsir pertama. Tafsir pertama, domir itu kembali kepada Allah. Tafsir nang kedua, domir tersebut, tersebut domirnya kembali aid ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, kembali kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang sami' Nabi Muhammad, yang basir Nabi Muhammad. Sami' apa? Mendengar kalam Allah tanpa perantara. Mendengar kalam Allah tanpa perantara. Langsung sidin mendengar. Bayangkan Nabi Musa. Nabi Musa mendengar kalam Allah Subhanahu wa ta'ala dihalat oleh hijab nang sangat-sangat banyak. Kada kawan Nabi Musa, kada sanggup menyandang. Tapi Nabi kita Muhammad langsung mendengar dengan telinga beliau sendiri. Bujur-bujur sami'. Basir,
bujur-bujur Nabi kita melihat Allah subhanahu wa ta'ala. Ini kada kawa dipandir min ghairi kaifin wan hisar, kada kawa ditakuni kayak apanya. Wa ba'da isra'in urujun lis sama hatta ra'an nabiyyu rabban kallama min ghairi kaifin wan hisar. Sambungannya itulah imbah Nabi Isra naik ke langit, disitulah beliau ra'an nabiyyu, Nabi melihat rabban kallama, Allah Ta'ala bercakap-cakap. Min ghairi kaifin wan hisar, kadusah dikisahkan, ngalih mengisahkan. Nang paling tahu cuma Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang bujur-bujur basir maitihi, bujur-bujur dengan zat Allah subhanahu wa ta'ala, cuma Nabi kita Muhammad. Sekelas Nabi Musa kada bisa. Rabbi arini andur ilaik, jar Nabi Musa, ya Allah, ulun hendak melihat pian. Qala lan tarani. Lan itu bahasanya abadan, selama-lamanya ikam kada pacang kawa melihat aku Musa. Lan tarani, kada kawa ikam melihat aku. Tapi ngarannya Nabi Musa tetap hendak melihat. Udah jatuhan mau ikam hendak melihat jo Musa, itihi ke gunung. Fandur ilal jabal, itihi ke gunung. Inistaqarra makanahu fasawfa tarani. Jikalau gunung itu tetap ada, ikam kawa melihat aku. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal, tatkala Allah batajalli ke gunung, gunungnya disebutkan namanya Gunung Zabir. Gunung Zabir. Gunung Zabir ditajalli oleh Allah Ta'ala. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka, gunungnya pun pecah. Wa kharra Musa sa'iqa, Nabi Musa pun siup. Orang siup, apakah kawa melihat Tuhan? Siup, mana kawa melihat Tuhan? Awak aja kada sadar. Gunungnya hancur. Hahancurannya tujuh ulama, 3 biji takipai ke Makkah, 3 biji takipai ke Madinah. 3 biji takipai ke Makkah, 3 biji takipai ke Madinah. Yang di Makkah Jabal Nur, Jabal Sur, Jabal Sabir. Yang di Madinah Jabal Uhud, Jabal Rabwa, Jabal Warqan. Ini gunung-gunung bekas pecahan Gunung Zabir, tempat Allah bertajalli. Untung kada ke Sungai Pandan pian gugurnya. Jangan tidak bergunung Sungai Pandan nek. Gunung Uhud tuh aja kayak apa ganalnya pian? Gunung Uhud kayak apa ganalnya? Itu papacahannya. Bayangkan Gunung Uhud tuh kayak apa ganalnya? Itu papacahannya. Kayak apa ganalnya Gunung Zabirnya lah. Luar biasa gunungnya tuh berarti ganalnya. Ditajalli Allah Ta'ala, hancur. Gugurnya pun di tempat-tempat mulia. Gugur ke Makkah, gugur ke Madinah. Dipilih oleh Allah. Itu Nabi Musa yang mengalami demikian. Makanya seumur hidup Nabi Musa kada pernah melihat langsung zat Allah. Makanya pas benar waktu Nabi kita diundang oleh Allah Isra Mi'raj, Nabi bertemu dengan Allah, bulik daripada pertemuan dengan Sang Maha Pencipta. Nabi turun melewati Nabi Ibrahim, kada ada komen. Turun ke langit ke-6, harau Nabi Musa mengomen. Apa ulihan tadi? Ngomen Nabi Musa. 50 sehari semalaman dipardukan lawan ulun dan umat. Banyak ya Nabi Musa. Minta lagi ya. Entah kurangnya. Banyak lagi tahu. Nginto tahukah? Entah kurangnya lagi. Oh iya kah ya Nabi kita? Bebulik Nabi kita. Terus Nabi kita berbulik-bulik, potong 5, potong 5, potong 5. Ada juga riwayat potong 10, potong 10, potong 10, baru potong 5, ada juga. Potong 5, potong 5, potong 5. Setiap kali Nabi bertemu dengan Allah, kembali lagi kepada Nabi Musa. Disitulah Nabi Musa menikmati betapa indahnya jamalullah. Betapa indahnya keindahan Allah. Keelokan Allah. Jar Nabi Musa, orang nang kawa melihat Allah cuma Muhammad. Aku seumuran kada kawa melihat Allah, cukup aku melihat Muhammad. Karena Muhammad nang kawa melihat Allah. Aku sudah kada kawa melihat langsung, melihat orang nang melihat Allah barang. Pintar kada Nabi Musa? Pintar. Tabarruknya luar biasa. Sekali Nabi kita berdapat Allah, luar biasa nyamannya diitihi. Bahasa pulang Nabi kita menghadap, berbulik ke Nabi Musa, makin nyaman. Mak aja Nabi Musa, ini nyamannya. Melihat orang nang suah melihat Allah tuh luar biasa nyamannya. Apalagi langsung kitanya nang melihat Allah. Tapi kada mampu. Kayak apa? Inilah Nabi Musa. Nah ini contoh Nabi Musa contohkan lawan kita.
mun kita kada kawa melihat orang, mun kita kada kawa melihat Nabi Muhammad, lihatlah orang yang pernah melihat Nabi Muhammad, para sahabat. Tapi kada ada tatamu kita para sahabat. Lihatlah orang yang pernah melihat kepada orang yang pernah melihat Nabi Muhammad. Terus itu pandangan mata ini bersanad, bersilsilah dari guru ke guru ke guru ke guru sampai kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalaupun kita orang awam kebanyakan dosa, kada pernah melihat muha Nabi Muhammad, kada pernah kita mengitihi wajah Nabi Muhammad karena dosa kita kebanyakan, kita lihatilah orang yang pernah memandang wajah Nabi Muhammad. Contoh yang mulia abah guru sekumpul adalah orang yang dipastikan pernah melihat wajah Nabi Muhammad secara yaqadhah. Bukan mimpi lagi, langsung beikung melihat Nabi Muhammad. Yang diceritakan oleh Bunda Laila, mamanya Sayyidi Al-Hajj Muhammad Amin Badali dan Al-Hajj Ahmad Hafi Badali. Ibu Laila hendak masuk ke kamar guru, pas Sidin masuk mencium bau harum nang kada biasa. Bau apa ini? Betakon lawan guru. Jar guru, hanya rambulik nang di Madinah. Ada di kamar beliau. Ini luar biasa. Ini orang-orang Subalah ada percaya kisah nang kene. Kalau kita Ahlus Sunnah percaya karena memang ada hamba-hamba nang ditunjuk oleh Allah langsung melihat Nabi Muhammad. Ada. Amun nang tamimpi itu banyak Ini nang beikung melihat Nabi. Abah guru sekumpul sudah diyakini beliau yaqadhah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kada suah melihat wajah Nabi secara langsung, tapi kita melihat muhanya abah guru. Kita melihat muhanya abah guru, mudah-mudahan berkat melihat muha Sidin nang suah melihat Rasulullah, suatu saat pun kita akan dilihatkan dengan Rasulullah. Ini kita sebagaimana Nabi Musa. Nabi Musa mengambil berkat, bertabaruk tadi. Wah, sudah kita yakin dah abah guru itu Masya Allah orangnya luar biasa. Banyak kisah-kisah Sidin nang sampai beliau berdapat Nabi Baikung kayak itu. Nah, kalau kita ini berdapat Nabi Baikung mungkin di akhir hayat, mungkin mudahan tapi ada modalnya pian. Kada kawa kita melihat Nabi Muhammad di akhir hayat kita kalau kita kada ada bisi modal. Apa modalnya? Sebelum kita mengalami sakaratul maut, kita harus pernah bermimpi bertemu Nabi Muhammad. Dalilnya dalam hadis, man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqadhah. Siapa nang suah melihat aku di dalam guring, kata Nabi, niscaya ia akan melihat aku di alam jaga. Jaga itu yang dimaksudkan kata Sayyidil Habib Abdurrahman bin Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bin Muhammad bil Fiqih. Beliau mengatakan inda sakaratil maut. Nang waktu jaga di situ, waktu hendak mati, waktu kita sakarat, kita didatangi oleh syaitan supaya kita selamat, syaitannya berjauh. Mau kada mau kita harus mendapati Nabi Muhammad nang memaraki kita waktu sakarat. Karena syaitan paling takutan lawan Nabi Muhammad. Jangankan lawan Nabi Muhammad, lawan Sayyidina Umar takutannya minta ampun, apalagi dengan gurunya Sayyidina Umar, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasti syaitan takutan. Amun sudah Nabi Muhammad datang bercungkung, waktu kita sakarat, dijamin nang mati itu husnul khotimah. Tapi modalnya harus didapatkan mimpi dulu bertemuan dengan Nabi Muhammad. Ini nang sulit pian, karena kita banyak dosa, mata kita banyak melihat nang kada baik, akhirnya mata kita dihijab oleh Allah, kada pernah melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi mudah-mudahan kita berharap terus lawan Allah. Kita berharap Allah yang bisa mengumpulkan ya jami'an nas liyaumil la raiba fi. Allah yang bisa mengumpulkan manusia di hari kiamat nanti, sebanyak-banyaknya manusia dikumpulkan Tuhan. Kada pernah terpisah. Nah, kita minta ijma' bainana wa baina habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqadatan wa manama. Minta dikumpulkan dengan Nabi baik dalam keadaan jaga maupun dalam keadaan guring. Mudah-mudahan kita sabarataan dianugerahi oleh Allah, kada meninggal dunia melainkan sudah bermimpi bertemu Nabi Muhammad. Kada meninggal dunia melainkan sudah memandang wajah mulianya Nabi Muhammad. Kada meninggal dunia melainkan Rasulullah datang menjemput kita ketika kita sakaratil maut. Mudah-mudahan majelis malam hari ini menjadi penyebab dosa-dosa kita dihapus Allah. Dosa mama abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin muslimat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan umur kita di dalam ketaatan, dalam keadaan sehat walafiat,
luas rezeki yang halal, kada lapah mencarinya, kabul segala hajat, hajat dunia, hajat akhirat. Allah selamatkan kita berataan dunia sampai akhirat, beserta anak cucu kita selamat dunia sampai akhirat, dikumpulkan bersama Nabi Muhammad di dalam surganya, dan mudah-mudahan di akhirat nanti kita mendapat syafaat dari baginda Nabi SAW dan daripada abah guru sekumpul. Mudah-mudahan kita dikumpulkan bersama beliau-beliau di dalam surga bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Minta ridha, minta halal, minta maaf atas segala kekurangan. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.